Ubungumyesi. Haleluya. So namaKristu kufuneka atheni? Embatisiwe. Amen. Haleluya. Enzela xa ungena egrawundini phaa elizweni lomoya okanye uphuma apha ezitratweni ngemehlo lenyama nangemehlo lomoya noba ubona ungumntu ongcwele noba ubona umntu ongcolileyo akubonge utheni? Wembathisiwe. Haleluya. Amen. Because uyakwazi apha esitratweni uthi uhamba uve kunehlaba elingena kule ndawo. Amen. Awazi noma bekutheni noma bekutheni, but uve shu ndiziyile. Amen. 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 Zii-signs eziya eziveza ubuthaka kuyakuthini? Uyakuhlasela. Haleluya. Amen. But ke xa uzombathise namhlanje uzolive balove ligqampa itolo likaSathane. Haleluya. Amen. Ulive na imele zii-seconds uliva kwam because nditheni ngoku? Ndambathisiwe. Haleluya. Amen. Kukho abantu ababenehlaba lingapheli. Haleluya. Amen. Abenentloko ingapheli. Haleluya. Amen. Abenesigulo singapheli. Haleluya. Amen. Because sifike sangena sanendawo yohlala. Amen. Haleluya. Amen. Kanti nxa wembatisiwe uyafikisana ezokubetha. Haleluya. Amen. Ubalise njengoPawulos uthi ndaxelwa ngabakenzana nabo. Amen. Haleluya. Amen. Uthi ndaphinda ndathi ndisemkhombeni waqhaba phakathi umkhombe wami. Haleluya. Amen. Ndaphinda ndaxulutywa ngabantu abangabakhaya bam. Haleluya. Amen. Ngolo hlobo sombatisiwe qha eza zinto ezi zizinto theni odlula Odlula kuzo. kuzo. Ndasayo athi uDavide even noba ndihamba emfuleni wethunzi andoyiki tu because theni unam wembatisiwe uDavide akoyiki nokufa. Amen. Haleluya. Amen. So uthi noba yakwamba nakufa kusecango kwam, ndidlule kwam nalo nethunzi lawo ndiyabona ndiyabona sinokuthunzi lokufa ukufa nawo kule ndawo. Amen. Because awukwazi uba nethunzi elikule ndawo. Amen. Ithunzi lakho lilapha kanti wena ukude. Amen. Haleluya. Amen. That is why badla ngothi abelungu you cannot run away from your shadow. Amen. Haleluya. Amen. Awukwazi uhamba usisi ithunzi lakho sibe kude kunawo. Amen. uDavid ke nako uhambe ecangwe kwethunzi lentoni lokufa. That means ufa kufutshane kuye. Amen. Haleluya. But akoyiki because uyaqonga wembatisiwe. Amen. Haleluya. Amen. Elaa thunzi alizumenzela pasi nokufa kwalo. Haleluya. Amen. Alizumenza ngoba utheni? Wambathisiwe. Wambathisiwe. Haleluya. Amen. Athi Isaya nokuba uthi uwele imilambo ndokuba nawe. Haleluya. Amen. Athi noba uyawuthi udlule emilweni ayizukutshisa ngoba theni? Ndinawe. Amen. Haleluya. Amen. Kungenxa eyazi uba utheni? Wembathisiwe. Athi Isaya wathi iza ngenye ilanga umoya wenkosi uphezu kwakhe. Amen. Haleluya. Amen. Okuba mna ndishumayela apha kule ndaba ezitheni ezilungileyo, ndibophe kwabentliziyo ezitheni ezidandathekileyo, Amen. ndiyalele inkululeko kwaba babotshwe bathinjiweyo. Haleluya. Amen. Ndiyalele umnyaka wetarhu. Haleluya. Amen. Enziba iminyaka wetarhu ngumnyaka oba if ubusokolile unyaka uphele lo nyaka usikelele. Amen. Haleluya. Amen.